Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиэхэ киин библиотека иһинэн үлэлиир Сэһэн, Сэппэн сэһэргэһии түһүлгэтигэр ыалдьыттыыр Саха Республикатын үтүөлээх юриһа, Таатта, Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Тааттаны иккис дойду оҥостубут биһиги биир киэн туттар, ытыктыыр киһибит Игорь Игнатьевич Николаев ыалдьыттыыр. Биһиги оттон бары билэбит кини үлэтин-хамнаһын, үрдүкү салалтаҕа үлэлэһэрин, онон бу дьиэ диэн үрдээх түһүүлээх-тахсыылаах, киириилээх-тахсыылаах үлэҕэ бэйэтэ үтүө суобастаахтык үлэлээбитин дьоно-сэргэтэ бары билэр уонна билинэр. Күн бэҕэһээ биһиэхэ Тааттаҕа Таптал, эрэл, итэҕэл сылынан итэҕэлгэ үс күннээх тэрээһиннэр саҕаланнылар. Бээһэ бастакы күнүгэр үс кинигэ билиһиннэрии буолла дьоммутугар-сэргэбитигэр. Ол курдук Игорь Игнатьевич бу кинигэтэ таҕыста, онон бу киэҥ араҥаҕа тарҕанан ааҕылла сылдьар. Биллэн турар, бу кинигэ киһи аахтаҕынан били урукку бириэмэ хайдах эрэ удьуоттан киһи куттанар курдук этэ. Ол гынан баран бу кинигэни аахтахха, биһиги удьуйаларбыт суут дьоно бэйэлэрин норуоттарын туһугар хайдахтаах элбэх киирсиини, утарсыыны көрсөн, ыччат дьону, дьоннорун сэргэлэрин көмүскээн, суут хараҕынан чэйиҥэйдик көрөн үлэлээбиттэрин-хамсаабыттарын киһи бу кинигэттэн билэн, билэн элбэҕи истэн даҕаны, көрөн даҕаны биһиги урут истибэтэхпитин истэбит уонна бу кинигэттэн биһиги элбэҕи дьон сыһыанын, урукку кэмҥэ олорон ааспыт үтүө дьоммут тустарынан үрдээх элбэх уруллубут. Онон бу кинигэни биһиги өссө да дьоммут-сэргэбит ааҕыахтара диэн билиһиннэрэбит. Дьэ, ити курдук этэн туран бүгүҥҥү биэриигэ биһиги кэлэр сылга биллэрин курдук Манчаары оонньуулара ыытыллар. Онон биһиги киин библиотека бу Манчаары оонньуутун көрсө цикллары бэлэмнии сылдьабыт. Бүгүн дьэ мин чопчу Игорь Игнатьевичтан бу ыҥыран Илларион Федосеев туһунан кэпсииригэр көрдөһөбүн. Тоҕо диэтэххэ киниттэн чугастык алтыспыт доҕоро, атаһа уонна оттон биир кэмҥэ, биир бириэмэҕэ үлэлээн-хамнаан астахтара дии. Онон дьэ Игорь Игнатьевич бу Илларион Георгиевич туһунан бэйэҥ дьэ санааларгын кылгастык бу ыччат дьоҥҥо, дьоммутугар сэһэргииргэ көрдөһөбүт. Хаһааҥҥыттан билсэн, дьэ, хайдах кини бу үрдүк ааты ылыар дылы тустубутай, ол туһунан биһиги бу эгэтин кэпсэтиэххэ бүгүн. Мин туох диэн аҕалыахпын баҕарабын. Таатта уонна аан бастакы диэн тыл бэйэ-бэйэтигэр барсар уонна оттон саха омук историятыгар итикки тыл тэҥҥэ сылдьар дии саныыбын. Ол курдук сахаттан бу бастакы туох просветитель, философ Өксөкүлээх Өлөксөй, Алексей Кулаковскай уонна саха литературатын төрүттээбит биһиги эн улуу дьоннорбут бука бары бу Тааттаттан төрүттээхтэр уонна интэриэһинэйэ бу сахаттан аан бастакы аан дойду чемпиона Илларион Георгиевич Федосеев эмиэ бу Таатта киһитэ. Манна элбэх Таатта дьоно билбэт биир түгэннэрин эмиэ ахтан аһарыахпын баҕарабын. Холбуу тутан Ол курдук Хахаттан Хомуктан аан бастакы Сэбиэскэй Союз чөмпүйүөнэ Алексей Ермолаев диэн ити киһи барыта Чурапчы кытаанаҕынан билинэллэр. Ол гынан баран кини ийэтэ Чөркөөх Муруновтартан төрүттээх. Ермолаев. Алексей Ермолаев уонна интэриэһинэйэ ким Илларион Федосеев эмиэ бу Муруновтар чугас чугас аймахтара кинини Муруновтар уоллара. Аны үсүһүнэн буоллаҕына сахалартан аан бастаан Россия туһунан государство буолбутун кэннэ Россияҕа бастаабыт уонна сахалартан аан бастаан театрбыт Ярыгин турнирын кыайбыт уонна аан дойду призера Петр Юмшанов ийэтэ эмиэ Чөркөөх Муруновтартан төрүттээх. Муруновтар. Ол иһин мин этээччибин бу үс улуу тустуугу холбуур биир араспаанньа баар Мурунов диэн. Федосеев диэн атын тустуук уох, Ермолаев диэн атын тустуук уох, Юмшанов диэн улахан тустуук уох. Онон буоллаҕына бу Саха норуотугар аан бастакы диэн тылынан аан бастакы Сэбиэскэй чөмпүйүөнэ, аан бастакы аан дойду чөмпүйүөнэ, аан бастакы Россия государствотын чөмпүйүөннэрэ үһүөн бу Таатта Чөркөөҕүттэн төрүттээхтэр, уустаахтар. Оннук эбит дии, Мурунаттар. Мурунаттар. Онон буоллаҕына бу эмиэ үрдээх бэйэтэ уникальнай. Аны туох ити аан бастаан барар киһини сахалар били бэриэтчиттэр диэн ааттааччылар. Тоҕо диэтэххэ били тоҥ хаары тобулу үктээн, суолу солоон таһаарар дьоннор ол кэнниттэн ити бэлэм уолунан элбэх киһи батыһар диэн. Онон буоллаҕына бу Таатта дьоннор аан бастаан Ойуус аартыгын арыйаллар, онтон аан дойду аартыгын арыйаллар. Ол суолунан дьэ били саха тустуута салгыы баран Олимп чыпчаалыгар тиийэ барар. Онон бу ким Илларион Георгиевич саха норуотугар олох уһулуччу үтүөлээх киһи буолар. Аан дойду бу аартыгын арыйбыт уонна аан бастаан бу аан дойдуга бастаан Америкаҕа пьедесталга үөһэ турбут кини чиэһигэр Советский Союз гимнэ оонньуурун истибит улуу дьоллоох киһи. Оттон итини таһынан мин кинини оттоол тустуутун эҥин элбэҕи олус кэпсээбэппин, тоҕо этэххэ үксүгүн билэр. Ол гынан баран кини ити наһаа чаҕылхай ситиһиилэр кэнниттэн мөттүһү дьыбытын эмиэ билэбит. Ол курдук кини туган аҕыс сааһыгар аан дойдуга бастыыр уонна Тбилиси турнира диэн Малый чемпионат мира диэҥҥэ икки аан дойду историятыгар киирбит улуу тустууктар Ибрагим Дожавади уонна Роман Дмитриев кэннилэриттэн итинник улахан турнирга 18 саастаах оҕо үһүс миэстэни ылар. Онтон аҕыйах ый буолан баран ити билигин номоххо сылдьар аан дойду биир саамай улахан турнира Ираҥҥа туох шах турнира диэн баар. Ол турнирга тиийэн эмиэ Ибраил Дожавади кэнниттэн иккис миэстэни ылар. Онон бу сахалартан аан бастаан итинник улаханнык балысханнык оҕо сааһыгар тахсыбыт улуу тустуук буолар. Уонна оттон мин кинини киһи быһыытынан арыйыахпын баҕарабын. Мин саныахпар ити биир кэмҥэ тэмтэрийэн, бүрүөһэ илдьэн баран Бу бэйэтин дойдутуттан ханна да барбакка олорон, бу Таатта өйө-санаата айдарын, ыччата туруктаах өйдөөх-санаах буоларыгар наһаа элбэҕи оҥорбут киһинэн ааҕабын. Оннук. Тоҕо диэтэххэ, мин быраатым Иван Игнатьевич Илларион Георгиевич суох буолбутугар улаханнык курутуйан туран эппитин өйдөөн кэлэбин. Маннык күүстээх, инники кэскиллээх омук хайаан даҕаны Илларион курдук дьоннордоох буолар диэн. Ол дьоннор бэйэлэрин норуоттарыттан тэйбэккэ, ханна да дуоһунаска тардыспакка, эмиэ кинилэр курдук оһох оттон, муус ылан, кинилэр олохторунан олорон, бу омук үйэлэргэ илдьэ кэлбит өйүн-санаатын, кини өтө көрүүтүн, ыра санаатын дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр дьоннор буолаллар диэн. Холобур, били туох диэн кини этэр, бу тириини бу омук били сарыы тириитэ салгыҥҥа тэлибирии турбатын диэн Тиирэ тардан баран били тоһоҕоннон саайыллыбыт бу тимир тоһоҕолор, ыстаал тоһоҕолор буолаллар бу маннык дьоннор диэн. Тоҕо диэтэххэ киһи дуоһунастаннаҕына, былааска таҕыстаҕына иһин биир дьон сыыйа тэйэр диэн. Оттон Илларион Георгиевич бэйэтин дьонун кытта истэригэр олорон итинник наһаа улахан дьиҥнээх Таатта патриота, Таатта эрэ буолбатах, кини саха патриота этэ. Уонна бу кэнники буолбут туох баар улахан хамсааһыннарга барыларыгар республика таһымыгар кыттан биллэр-көстөр. Ол гынан баран, холобур, бэйэтин кэмигэр мин Дьокуускайга үлэлиир кэммэр уонна ити Ноговицын эҥин да ыҥыра сатаабыттара ити табаарыһа Вячеслав Карпов куоракка киирэн фонда салайааччыта буолбута. Ону Илларионҥа даже мин кэпсэтэммин сир кытта бэрдэрэ сатаабытым, ол гынан баран кини бу таптыыр төрөөбүт Тааттатыттан хара сири халбарыйбакка дьону сэргэтин ортотугар олорон бу сириттэн барбыта. Ити кини дьиҥнээх олох норуот киһитэ буоларын уонна норуот кыһалҕатынан олорон уонна норуотун туһунан туһугар олорорун көрдөрөр. Оттон мин саныахпар мин элбэх дьону кытта алтыһабын. Бэйэм олохпунан элбэх түһүүлэри даҕаны тахсыылары да көрсүбүт киһибин. Инньэ гынан дьон тэһин элбэх киһи сөҕөөччүлэр даҕаны эн эйгэҥ араҥаҥ наһаа киэҥ диэн. Оннук. Ол пивбарга да киирдэххинэ атаһыҥ доҕоруҥ элбэх, правительство да дьиэтигэр киирдэххинэ бары билэллэр дорооболоһоллор, ол иһин мин сүрдээх элбэх дьону кытта алтыспыт уонна кэпсэппит киһибин. Уонна дьону кытта сатаан кэпсэтэбин, кинилэри кытта кэпсэтэрбиттэн астынабын. Ол гынан баран бу Илларион курдук киэҥник, дириҥник. толкуйдуур дьон сүрдээх аҕыйах диэн. Кини, холобур, саха омукка биир хаамай өйдөөх уонна муударай киһиннэн ааҕабын. Ити кэргэним балта Зоя Алексеевна биирдэ этэн турар: Илларион сааһырдаҕын аайы олох сибэтиэй курдук буолан иһэр диэн. Кырдьык ол кини төһөннөн билэ сааһырар, олоҕу өссө дириҥник билэр, толкуйа төһөннөн кэҥиир даҕаны кини бу олоҕу анаарыыта, дьоҥҥо тиэрдиитэ үрдээх киэҥ уонна дириҥ этэ. Оннооҕор биир ол Алексей Прокопьевич Дьячковскай кэпсээбитэ, биир билэр туга дьахтара правительство эргин үлэлиир дьахтар бу Ытык Күөлгэ командировкаҕа кэлбит. Ону биир массыынанан Илларионы кытта кэлбит. Урут эмиэ сылдьыбыт эбит. Ону этэргэ Таатта уола уһуна киһини киһи сылайар уола этэ. Бу Федосеевтэн киһилиин айаннаан баран туох аттаах түргэнник кэлэн хааллыбыт диэн наһаа хомойдум диэн. Ол курдук кини били өйүн-санаатын, кини сэһэнин-сэппэнин истэн, онтон олоххо били сөҕөн-махтайан, онтон били үлүһүйэн даже уолу билбэккэ хаалбыт. Илларион оннук киһи этэ. Дьэ, кырдьык даҕаны. Дьэ, кырдьык даҕаны биһиги бу кылгас бириэмэ элбэҕи иһиттибит. Эмиэ даҕаны билэр курдук этибит даҕаны көрсөн олорон кэпсиирэ быдан дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийиэ диэн ыйбыт. Бу кини Америкаҕа кайыыта хас сыллааҕытай? 1969 сыл. Ити сыл наһаа өрөгөйдөөн киирсэ сылдьыбыт ити кэпсээнин. Оннуттан ана туох диэн дии дьон кэпсээниттэн иһиттэххэ эрдэ баҕайы туораабыта диэн дии кини бэйэтэ улахан түһүлгэттэн улахантан диэн. Онуттан ол бэйэтин көҥүлүнэн баҕатынан буоллаҕа дии. Оннуттан ол оннугар бу дьэ кырдьык итиэн этэрим баар патриот буолан дойдутугар хаалан дьонугар-сэргэтигэр төһөлөөҕү оҥорбутун бу дьон билигин үрэҕэр дууһатыгар илдьэн дьэ кэпсээн кэрэ кэпсээн оҥосто сылдьаллар кырдьык чахчы. Онуттан мин тугу ыйытыам этэ диэн бу тугу истиэхпин баҕарабын. 1993 сыллаахха бу Чурапчыга улахан дьэ иккистээн эргиллии диэн урукку биһиги спорт холустара Роман Дмитриевтэн саҕалаан улахан түһүлгэ буола илдьиттэ эбиттии. Дьэ, онно кыһыртаан буолуо, онтон кылгастык кэпсиирим буолбут. Мин онно Минега суут председателинэ олорор этим, ол гынан баран туох баарын бука барытын сэргээн билэ олорбутум. Ити ким Роман Дмитриев, Павел Пинигин миэхэ чугас доҕотторум, Вячеслав Карповтыын да чугаспыт. Оттон бу саха улахан тустууктарын үксүлэрин кытта билсэбин. Онно Илларион да кэпсээниттэн истибитим. Манна иһин биир били айылҕа биэрбитэ кырдьыбат эбит диэн. Холобур, Илларион Баша тустуутун бырахпыт киһи бар. Олох өйдөөбөккө бырахпыт киһи, олох уонна фактически спортан тэйбит киһи. Ол гынан баран, холобур, кини итиннэ Европа чемпионнарын кини ыйааһыныгар тустубуттара, ким Виталий Рукавишниковтааҥын, Олор барыларын холкутук кыайталаабыта уонна финалга ким Роман Дмитриевтин тахсыбыттара. Онон бу история көрдөрөр эбит. Бу дьоннор 69 сыллаах тусталлар уонна бу төһө эмит сыллар ааспыттарыгар тоҕуһуну сылгаакка барыларын кыйын эмиэ киэн көрсөллөр. Оннуттан Роман биир очконнан кыайбыта, ол гынан баран манна биир эмиэ туох уустук түгэн баар, били Итинник Илларион курдук ураты дьоннор чэпчэки уоллара олохторо чэпчэки суола суох эбит. Ол иһин кини бу финалга тахсыан иннигэр ойоҕоһо тостон хаалар. Инньэ гынан тостубут ойоҕостоох. Онтон биллэрбэккэ эрэ били тугунан тымныы тугунан ыстарын обезболивающайынан тостубута. Уонна биир эрэ очконнан кыайтарбыта. Ону били билэр дьоннон наһаа өҕөллөр этэ. Ханна даҕаны биирдэ даҕаны ымыр гымматаҕа диэн. Онно ол табаарыспыт Вячеслав Карпов кыра оҕус, ытанньах оҕус диэн то били Любэ этээччибит. Ону өссө ол киниэхэ этэр Иллариоҥҥа. Итин Романы кытта тустан-тустан кэлэн холкутук тустуоҥ Мин Роман Неустроевка киирсэбин дии-дии настройкаланар диир. Ол олимпийскай чемпионы кытта тустарым боростой кини буоллаҕына ол маастара Неустроева Романны тустуда дьол уустук үһү диэн күлэр этэ. Табаарыһым барахсан диир этэ. Ону киниттэн барахсан диэбэт бараххан диэччи этэ. Онто хайдары ордук истиҥник иһиллэр курдук буолар этэ. Олох ханнык да түгэнигэр, ханнык даҕаны балаһыанньатыгар кини. Эбэһээтэлинэ сөрү-өһүк муударай баҕайы этиилээх, өс хоһоонугар тирэҕирэн кини этэр идэлээх этэ. Онон буоллаҕына, хороҕор били этитэллэр дуу диэн билигин саныыбын. Ити били ол саҕана тугу эҥин толкуйдаабаккын буол били туох туһунан били итэҕэл эҥин киирэ илик кэмнэрэ. Комсомолецтар, бартыынайдар бары уонна ол атеизм кэмэ. Ону 1976 сыллаахха Аргунов Александр кини буоламмыт манна между нами эттэххэ оттон кыратык били анараа үөрдэр-көтүтэр утахпытын аһыы олоробут. Онно арай эмискэ Илларион эттэ. Да мин саныахпар социализм иһин биир эстэрэ буолуо диэтэ. Ити хэттон алта алта. Ону буоллаҕына Аргунов Саша коммунист уонна туохха управляющай этэ Харбалаахха. Дьэ өргөнөн туран кэллэ хайда буолбут киһини тоҕо маннык тыллаһаҕын хайдах социализм эстиэй диэн. Мин даҕаны били төһө да партиям комсомолга киирбэтэх уох эрээри уонна комсомолга киирбэтэх эрээри иһин биир хайдах даҕаны булуу судаарыстыба уһуллуо диэн өйбөр уохпа. Тоҕо инньэ диигин диэн буолла. Эмиэ ону маны туойан барда диэн буолла. Били олаҕын өйдөөҕүм сиэрин биһиги өйбүт сиппэт. Ол иһин били халлааны туойан барда диэн буолар. Онно эппит интэриэһинэй баҕайытык. Бу социализм диэн, коммунизм диэн киһи идеальнай диэнтэн тирэҕирэр диэн. Ону киһи идеальнай буолбатах диэн. Ол иһин буоллаҕына били тупикка киириэ диэн этэр. Уонна буоллаҕына ол ким оттон капитализм киһи үчүгэй хаачыстыбатын туһанар, ол гынан баран куһаҕан хаачыстыбатын били эмиэ туһанан конкуренцияҕа холобур туһанар диир. Ол иһин били дьон күүскэ хайдар диир. Ол хаҕана ити туох даҕаны өйдүү эрэ үөрэммэтэх киһи буоллаҕа. Онно туох диэн этэр? Холобур бу киһи ымсыы санаатын кини ити бизнескэ туһанар, аны киһи киһиттэн ордоһона сатыырын эмиэ конкуренцияҕа туһанар, ити курдук хаачыстыбалары сатаан туһанан обществоларын күүһүрдэллэр диэн. Онно ол кэнники тугу аахпытым? Суслов били хаамай таптыыр анекдотун онно ровно Илларионаһан ыытыспытым. Ону биир киһи дьэ били Хрущев сүүрбэһинэн коммунизмҥа киириэхпит диир Туох барыта босхо буолуо, дьон барыта олох тэбис-тэҥ үллэстүү, чөбай толоруохпут диэн. Ону биир киһи толкуйдаабычча хайдах оннук буолуон сөбүй, дьэ боруобалаан көрүөм диэн баран биир ыйдаах хамнаһынан бүтүннүүтүнэн били пиво атыылана турар тугар бочкаттан урут атыылыыллар этэ уулуссаҕа. Ону атыылаһан ылар бүтүннүүтүн. Уонна дьэ биллэрэр, биллэрии таһаарар. Пиибэни босхо ким төһө иһэринэн биэрэбин диэн. Онтон сотору буолааччы киһи бөҕө тоҕо анньан кэлэр, охсуһуу бөҕө, тиһии бөҕө, дьэ, дьэ айдаан бөҕө буолар, онтон милиция кэлэн дьэ бу киһини тараччы тутан милицияҕа илдьэллэр. Уонна тоҕо маннык гынныҥ дииллэр. Оттон ити коммунизмҥа киириэхтээхпит диэн эппиттэрэ, ону мин коммунизмҥа киирдэхпитинэ хайда буолар эбитий диэн мин боруобалаан көрдүм диэн. Ону итини истэн бараммын бу Илларионы тэһит алтаһыллаах эппит эбит диэн эвааныбын. Конечно, ол интэриэһинэй. Ити курдук кини хандаары эрдэ тэҥҥээспитин биһиги тыал курдук истэн кээһэрбит хаһан эрэ кэлэн ровно оннук тахсан кэлэр этэ. Олох бэйэтэ исиһиттэн айылҕаттан уратайдарылаах киһитэ. Оннук эбит. Ол иһин буоллаҕына били дьон сэргэ кинини убаастыыр буолан, ытыктыыр буолан Миэхэ кытта Дьокуускайга кэлэннэр дьэ Иллариоҥҥа тылгын тиэртэрэ миигин өйөөтүн диэн. Дьэ дьэ дьэ. Буйраҕын Онно гынан холобур кини өйөөбүт дьонноро бу быыбарга барытыгар кыайаллар этэ. Тоҕо эттэххэ били кини дьоҥҥо тылы-өһө тиийэрэ уонна оттон кини били чахчы кыайыан сөп уонна улууһугар туһалаах буолуон сөп диэбитин өйүүр. Кини ол кэпсэттилэр, чугас киһим эрэ диэн онон халайтарбат. Ол иһин кыайыылаах буолар. Ол иһин кыайыылаах буолар. Итинник. Дьэ кырдьык, ити эппитим курдук аҕыйах мүнүүтэ элбэҕи иһиттибит, биллибит. Мин улахан алтыспатар дьон буоллахпыт. Көннөрү ыраахтан не бу спортсмен диэн көрөр этибит, онно кинигэттэн ааҕан билэбит. Онтон бу бүгүн үчүгэй баай кэпсэтии. Өссө бэйэҥ бу кылгастык время чугаһаата. Бэйэҥ бүтэһик түмүк тылгар тугу этиэн этэй бу дьоҥҥор-сэргэҕэр? Оттон ити баарыан аҕалаан эппитим дии. Бу Таатта уонна аан бастакы диэн тыл туох синоним курдук сахаларга туттуллар. Онно ити холобурунан туох дьон ааттаатым уонна олор истэрэ мин доҕорум Илларион Георгиевич баарыттан киэн туттабын. Уонна бу киһи историятын умнуохтаах ассыҥҥыны бээһэҥҥэ күн оҥорор. Ол иһин буоллаҕына бу Иллариону курдук дьонноргутун имбиир өрө тутан, кини курдук дьоҥҥо холобур оҥостон, ол эбэһээт тустууга буолбакка, олох бары эйгэтигэр бу дьоннору курдук дьоннорго тирэҕириэххэ, кинилэр ааттарын этиэххэ наада. Ону уруубуна Илларион Георгиевич били туһугар похоронатыгар Мандар Уус били табаарыспыт Борис Неустроев эппитин үйэм тухары өйдүү сылдьабын. Кини эппитэ бу сир үрдүгэр киһи кэннигэр хаалларар хаамай улуу сыаннаһа кини үтүө аата диэн. Ол сиэннэргэр, хос сиэннэргэр тиийэр баайы бу саха киһитэ оҥорор кыаҕа суох диэн. Оттон эн үтүө аатыҥ бу оҕолоргун, сиэннэргин, хос сиэннэргин үйэлэр тухары араҥаччылыы туруоҕа диэн. Тоҕо эттэххэ, ол холобур итинник үтүө ааты хаалларбыт дьоннорбутун ол үтүө ааттарын биһиги үйэтитэн, ыччаттарбытыгар салгыы биэрэн ити илдьэ сылдьыахха наада дии саныыбын. Онно ити уруубунан мин интэриэһинэй баайтык эттиҥ. Онно ити кини туһунан кинигэни оттон мин оттон тугун сүүрэн-көтөн үбүлээн таһаарбытым онно ити кэм Мария Решетникова түмүктээбитэ уонна Постников Сындыыс оҥорбуттара Александр. Онно аата оруобуна итийэн били баарын эппитин курдук биллэр уонна биллибэт Илларион диэн. Тоҕо диэтэххэ бу дьон таһыттан көрөн киһи барыта билэр баан бастакы аан дойду чемпиона. Омара ханнык баҕарар киһи иһигэр киирдэххэ дьикти уратылаах, дьикти бэйэтэ туһунан эйгэлээх, онно собственный мир баар буолар. Ону кини били эйгэтэ, кини ис айылҕата наһаа баай уонна наһаа улахан этэ. Ол ону өйдүөххэ наада. Ол гынан баран, мин саныахпар интэриэһинэйэ суох киһи диэн аҕыйах. Даже пивбарга киирэҥҥин хаһан да көрбөтөх киһигин кытта остуол нөҥүө маҥаа туран пиибэ иһэ тураҥҥын кэпсэтэн бардахха, ол киһиҥ эмиэ бэйэтэ дьикти эйгэлээх буолар. Ол иһин төһө да ватсап үйэтэ кэлбитин иһин, төһө да смартфон, интернет үйэтэ кэлбитин иһин тыыннаах маннык атах тэпсэн олорон кэпсэтии саха баарын тухары баар буолуон наада. Уонна ити бээһээҥҥи түмсүүттэн наһаа астынным, наһаа үөрдүм. Тоҕо диэтэххэ, Таатталар кинигэҕэ ураты сыһыаннаах дьон буолаллара итиннэ эмиэ көһүннэ. Быраатым урут кэлэ сылдьан эмиэ наһаа сөҕөн-махтайан барбыта. Сокровенная история республики диэнигэр эмиэ киһи наһаа элбэх кэлбит этэ уонна бары этэр тыллара, ис хоһооно уонна элбэх киһи уже хас аахпыта, ол предметнэй баҕайытык кэпсэтэллэрэ бу мин элбэх кинигэ сүрэхтэниитигэр сылдьааччыбын. Бу Тааттаҕа кинигэ сүрэхтэниитэ олох атын таһымҥа, атын тыыннаах барар. Онон ити таатталар ити тапталгытын олох үтэримэҥ, кинигэни таптааҥ. Ханнык баҕарар хайысхаҕа киһи төһө таһымнаах буоларын, профессионал быһыытынан даҕаны төһө холобур туруктаах буоларын барытын интеллект быһаарар. Оттон интеллект кинигэттэн кэлэр. Кинигэ таптыыр киһи олоҕу таптыыр, кинигэни таптыыр киһи киһини таптыыр. Онон киһи хаамай ханна баҕар мин худьуоларга даже этэ сатыыбын бу этээччибин уонна ханна баары хайысхаҕа хаамай киһи хаачыстыбата, хаамай үрүн уонна улуу хаачыстыбата киһини таптыахтаах киһи. Киһини таптыыр киһи куһаҕаны да оҥорбот. Онон Таатталар кинигэни таптаан, киһини таптаан диэн этэбин. Олус үчүгэй этий, били түмүккэ. Кырдьык даҕаны биһиги бу Илларион Георгиевичпыт хайдахтаах курдук олоҕу олорон ааспытын өссө сиһилии хаһан да истибэтэхпитин да иһиттибит. Уонна оттон бу кини ситиһиилэрэ, кини олорбут олоҕо, дьиҥнээх патриот буоларын биһиги эдэр ыччаттарбыт суолдьут сулус буолан кини суолунан барыахтара, айыахтара, тутуохтара дии. бу бүгүҥҥү кэпсэтиини түмүктүүбүт. Игорь Игнатьевичка бу бүгүҥҥү үрдээн дириҥ ис хоһоонноох сэһэргэһиин иһин Киин библиотека коллективын аатыттан махтанабыт уонна эйиэхэ бу үрдээх эппиэтинэстээх үлэҕэр Ил Дархан сүбэһитэ диэн оттон мээнэ киһи ити үлэҕэ ылыллыбатын биһиги билэбит. Үлэҕэр ситиһиилэри уонна оттон дьиэ кэргэҥҥэр нус-хас олоҕу баҕарабыт. Махтал. Аныгыс көрсүөххэ диэри.